Djaluna mainta Gobierno di Aruba, Monumentenbureau y tambe Felipe Construction a duna un update riba e trabounan di renobacion pa loke ta trata ex cas di Gobernador na Oranjestad. Manera cu hopi por mira e ultimo lunanan trabounan tabata bastante intensivo tanto parti paden como tambe parti pafo di e edificio unda cu antes Gobernador tabata biba. Gobierno y tambe Monumentenbureau a duna di conoce cu e edificio aki no ta bay fungi mas como cas di Gobernador den futuro. E kas lo wòrdu destiná pa diferente funshon, entre otro diferente resepshonnan lo bai tuma lugá akinan i tambe e por bai wòrdu usá pa asina aki tin diferente reunion. Prome Minister Mike Eman ta sumamente kontento di por mira kon e trabounan ta kanando. Prome Minister a haña un tour pa asina aki e mes por a mira ku su mesun wowo kon kos ta kedando pa e eks edifisio aki di Kas di Gobernador. Minister di Infrastructura, Benny Sevinger tambe tabata presente kende tambe a haña un tour. Minister Sevinger a konta ku e edifisio aki ta un di e diesnuebe proyektonan ku tin den e área di Oranjestad ku gabinete di Gobierno Mike Eman uno i dos a traha riba dje pa asina ki drechanan. E proyekto tin un kosto di riba un miyon florin, kual mayoria parti a wòrdu finansiá pa Land Aruba. Monumentenbureau ta enkargá ku e parti di interior. E edifisio mes a konosé algun kontratiempo pa loke ta trata su konstrukshon. Pero awor aki tur kos ta kanando bon i ta spera ku den mas o ménos un luna tur kos lo mester ta kla parti pafó di e edifisio pa asina aki por bai sigui ku e parti di interior.